Beth o ti'n neud ar ôl gadael ysgol? Swydd? Uni? Beth bynnag yw'r ateb, fi'n siŵr nes ti ddechrau dod yn llai dibynnol a mwy anibynnol. Ond dyw hwn ddim yn wir am bawb. Mae Iwan, fy mrawd, yn 22 oed ac yn ddibynnol ar ofal llawn amser. Dyw Iwan ddim rili gallu gweithio neu astudio, ond fi'n credu bod e'n byw bywyd diddorol iawn. Mae'n berson hwyl, mae'n dod mlaen â pawb, ac mae'n frawd gret hefyd. Be sy ar y teli? Fi yw Tom, ei frawd mawr. Fi eisiau dangos 3 peth. Reality bywyd Iwan, ei rôl yn y byd, a'r effaith mae'n cael ar bobl. So heddiw, fi'n neud ffilm sy'n Dilyn Iwan. Pwy yw ti? Iwan. Iwan West? West. Beth yw oedran ti? 22. 22? Beth yw ti'n hoffi wneud? Teli? Teli. iPad. iPad? Bubbles. Bubbles? Oes bubbles gyda ti fan'na? Cocaine. Go on then. Bubbles yn y tŷ? Bubbles y tŷ. I don't think so. This show. Tra bod ni'n mess around the bubbles, behind the scenes, mae rhieni fi goffa cael popeth yn barod am y dydd. Nhw sydd hefyd yn gwisgo Iwan, brwsio ei ddannedd a wneud ei frecwast. All gone. Ti'n okay? Hei. Be ti'n cael ei frecwast? A toast. Tost. A beth? Na, mate. Oh, Marmite. Nice. Nice. Cyw dad. Fantastic, o'n i cadw hwnna i'r camera. Gwych. Wrth efo ta fi'n oedolyn, mae wedi dod lot mwy calm. Mae'n dioddau, ti'n mynd bach o anxiety weithiau. Ond mae'n cymeriad eitha rounded, really. A hapus. Be ti'n meddwl o hwnna? Iom. Da iawn. Mae un o'n ffrindiau fi oedd o wastad yn gweud bod cael rhywun anabl yn y teulu yn neud y teulu well. Ti'n gwneud impressions o bawb yn dwi ti, Iwan? Beth mae Kay yn gweithio ti'n y bore? Hello, Jen. Helo, Bloed. Hi, George, you okay? Ie. Mae Iwan jyst fel lwmp mawr o gariad a mae jyst i dod â gymaint mewn i mywyd i'n bersonol fel mam iddo fe. Beth arall mae Thomas yn galw ti? I'm off again. Mummy! Ti'n ffynnu. Mae rwtîn yn bwysig i Iwan, a dyna lle oedd ysgol ag addysg yn bwysig iddo fe fi'n meddwl. O'n i'n gwybod beth oedd yn neud yn yr ysgol, ond yr gwahaniaeth mwyaf falle wrth drosglwyddo i'r cyfnod na ar ôl ysgol, dyna lle o'n i ddim yn gwybod falle beth oedd yn dod nesa. Reit, Iwan, mae'n amser gwisgo, mae'n rhaid i fynd. Ti'n barod? Everyone. Come on, off ni, dere. Right, dim ond e. George, everyone. Come on then. Everyone. Come on. Everyone. Mae dad yn lot mwy na personal chef. Mae e hefyd yn personal dresser. A personal hygienist. It's gone. No, mewn. A zipo fel an hefyd. Coats. So, dyna dechrau'r day in the life, a dyna bore weddol normal yn tŷ ni. Ond be sy'n dod nesa yn niwrnod arferol Iwan? Be sy'n actually mas na i bobl fel Iwan ar ôl iddyn nhw adael ysgol? Kay yn dod nawr. Can you dod? Ydyn iawn i Thomas dod gyda ti heddiw? Thomas. Ar y trip? Ie? Cheb. Deal. Deal, ie. Kay yw cynorthwyydd personol Iwan. Mae hi wedi edrych ar ôl e am ran fwyaf o'i fywyd. O, dyna Kay. Okay. Come on then. Right. Gweithgaredd y bore heddiw yw cwpl o oriau yn Techniquest. Dyma'r fath o weithgaredd hwyl maen nhw'n wneud gyda'i gilydd yn aml. Kay ydw i. Wel, as mae Iwan eisiau dweud, Cain. Gweithiais i gyda Iwan am 16 blwyddyn. So mae'n fel teulu, really. Fel mab fi. Mae'n just amazing. Dwi'n gyda Iwan am 4 diwrnod a wythnos.
Dwi'n neud pethau beth mae e'n eisiau wneud. Dwi'n gofyn e pob bore beth mae e'n eisiau wneud, yn mae'n dweud beth mae eisiau, yeah. So mae lan i fel dwedais i, mae'n bos. Dwi'n neud beth dwi'n call adventure day. Technoquest, just pethau fel hyn, a dwi'n neud fel nature walks, which mae hyn yn nice achos mae'n just fynd las a just yn y car, mae pethau, a mae'n really dylio hynny. Yeah, mae'n helpu fi, mae'n helpu, you know, pawb. Ti'n just gweld popeth gwahanol, you know? You look at things in a different light, definitely. Mae ganddyn nhw berthynas unigryw ac agos. Maen nhw'n cael hwyl go iawn gyda'i gilydd. Mae'n glir bod bywyd Iwan yn well oherwydd Kay. Mae hi'n berson special. Dwi'n cario ti. Ti'n gael snap? Ar ôl sit-down bach a banana fel entree, ni'n mynd i gael cinio yn un o hoff lefydd bwyta Iwan. So, nesaf, ni'n mynd i gael cinio yn y garden centre. Ti'n iawn i drop o'n i fan'na, Kay? Ie, dim problem o gwbl. Mae bwyd yn rhywbeth bwysig iawn ym mywyd Iwan. Gallai ddifalu yn barod beth mae'n mynd i ordro. Yeah. Right, what are you going to have, love? How? Billy toast. Beans on toast. Beans on toast today, please. Please. Ti'n talu? I wish. Thanks. Gan fod Iwan ddim yn gweithio, dyw e ddim yn ennill arian. Weithiau fi yn meddwl am ei rôl yn y gymdeithas. Nawr fod pawb wedi bwyta, fi di trefnu chat bach gyda hen ffrindiau ni, Beth a Sarah. Bod Beth nawr yn therapydd cerdd a doctor ym Mhrifysgol De Cymru, roedd hi wedi dechrau fel babysitter i fi ac Iwan. So, chi'n okay? Sarah yw chwaer Beth. Mae ganddi hi Down syndrome, a mae hi wedi goresgyn pob her o'i blaen. Today we've been exploring sort of Iwan's day. I was just wondering, Sarah, what do you get up to in your day to day? So I work with Cat Cymru when I'm in my work kind of capacity. But I would say outside of work, I'm very active. Swimming is a big one for me. And Iwan? A blush. You splash, yeah. Sarah? Ble ti'n gweld, Sarah? Nofio. A nofio, swimming. After you turned 18, maybe Beth, and you can chime into this as well. Were there natural pathways and natural, you know, paths for you to go down? From my own experience, in music therapy, for example, like I worked at a unit for young people. We were kind of considering transitions and looking ahead, and it was largely like occupying people rather than recognising, even though people might have more complex needs or more significant learning disability, there's still things they could do well and learn to do more. I've heard rumours that you've done some really amazing stuff. Well, yes. So I don't have to blow my own trumpet there, but yeah. So I think for me, the highlights, carried the Olympic torch back in 2012. I spoke at the United Nations headquarters in New York. Was it World Down Syndrome Day? It was for, so yeah. it was streamed, you know, internationally, wasn't Yes, it? Lots it of was. people from around the world presenting, wasn't there? Yeah, it was incredible. I was really chuffed that I passed all of the GCSEs. Wow. I came away with an A star in Welsh. Ti'n siarad Cymraeg? Tipyn bach. Wow. Tipyn bach. Dilyn, diwrnod yn ei fywyd heddiw. Mae mor glir gymaint mae yr impact positif mae'n cael ar pobl, a'r rôl yn y gymdeithas, a'r gymuned. With Iwan as well, I think if you scale it down, I think he does such an important thing. I think he brings a lot of happiness and joy. That's one of the things why I love Iwan so much. It's just because every time we go for our weekly swims, when Iwan is there, just gives us that cheeky smile and a high five. And I don't know, it sounds very cheesy to say it, but it kind of makes me feel really warm inside. It really is. It lights up his face any day.
os ni'n realistig, Aloha. Aloha! sa'n credu bydd Iwan gallu gwneud speech i'r UN. Ond beth mae e'n briliant yn neud yw dod â teimlad positif i'r bobl o'i gwmpas. Nesa, ni'n mynd lan i'r ganolfan gymunedol i wneud bach o waith a helpu criw garddio efo isaf. Iwan! O, piciar y man. Lovely. Wyt ti'n mynd i helpu fi glanhau? A Thomas? Dim fi, just ti. Come on, dim on. Mae Iwan yn rhan gadarn o'r gymuned leol. Prynawn yma, mae angen helpu mas o'r daclus o'r ganolfan a wneud bach o arddio yn y fynwent. Dyma Eleri. Mae hi'n gweithio yma'n wythnosol. Ie, mae lot o bwrlw yma, lot o mynd a dod, a fel arfer mae Iwan yn galw mewn i weld ni. O rhan y gwaith yn amlwg, dwi'n methu wneud gymaint o ni, ond bydd e'n helpu Mike i hwfro yn aml o gwmpas y lle, a weithiau yn casglu pethau i ni, falle helpu tynnu'r blaens lawr rownd y gwmpas y lle, ond dyw ddim yn ormod, ond ni jyst yn joio cael Iwan o gwmpas, mae fe'n rhan yn atod o'r capel, o'r gymuned fel petai. Beth sy'n ti o'na? Bubbles. Bubbles! Bubbles! A pen. Yn eflisaf, fi'n siŵr fod pawb yn nabod Iwan. Y rôl mae'n chwarae fod e'n rhan o'r gymuned, a fi'n meddwl fod e'n bwysig i'r gymuned fod Iwan yn rhan o'no fe, ond mae'n bwysig i Iwan i fod yn rhan o'r gymuned. Ti'n mwyn go? Na. No way. Dim eddi, no way. No way, Jose. Mae'r teulu'n ofnadw o bwysig i Iwan. Mae'n sôn am ei deulu, a'i teulu estynedig, a'i ffrindiau yn aml. Ar ôl yr holl waith caled yna, ni'n mynd lawr yr hewl i gael te gyda Nain a Gwyl. Helo, Iwan. Bydd yn fewn. Go on, te. Cwtsi Nain. Mae'n licio cael cawl neu casserol neu tatws yn popdi. Mae wrth i fodd ydi. Wrth i fodd. O, mae'n hoffi bwyd yn fe. Mae'n licio bwyd o. A mae yn licio dod i gweld Nain a Gwyl. Wel, mi'n weld bod e'n teimlo'n gytrefol yma, yn saf ac yn hapus yma. Weithiau mae'n dod o'r car yn neidio fel kangaroo mewn i'r tŷ. Achos, ond pethau bach syml sy'n ni blesio fe. Ni'n neud e'n hapus. Ble ti'n mynd â Gwyl a Nain weithiau adres i gael hifen ia? Fel ia. Ble ti'n mynd? Felly cwe mi? Fi yw cefndir ieuengaf Iwan, so fi'n gweld byddai'n dweud bron pob wythnos. Pryd mae'n ystafell, mae'n codi moods pawb. Ac oedd... Ydy hwnna'n lyflu. Mae Iwan yn aml yn ganolog i atgofion cynnes a doniol ein teulu ni. Felly, fel grand finale, ni'n mynd i wylio rai o'r hen fideos teulu na chi'n anghofio amdano. Ti'n rhoi cwtches i pawb? Pwy sy'n cael o Thomas, ma? Tom Craigworth. Thomas. Yn dringo ar y sydd. Gwech. A mes yw'r fod o fe. Beth yw oedran efo yna? Wan! Hiya! Ti wastad wedi dwlu'r Thomas Tews. Union yn tew. Ydy we? Ydy'n dda, Iwan? O, dim lot yn ffyn Iwan. So, allai di ddisgrifio Iwan mewn un gair? Office. Hapus? Infectious. Unigol. Annwyl. Penderfynol. Cheeky. Pwysig. Caredig. Cariadus. Llawenydd. Mae effaith Iwan ar y byd yn amlwg. Fi'n siŵr bydd e wastad yn neud i bobl wenu a bydd ei fywyd gwerth gwylio.
Helo, efo West. Pwy wyt ti? Efo West, y Gwen. Iwan Gwyn West. West. Neu just Iwan? Just Iwan.